So, stori Bedd Gelart. Ti fo Brenin Llywelyn, a mae fo a graig fo efo plentyn, maen nhw efo babi, actually. Ond maen nhw fatha, mae'n tywydd neis heddiw. Mae tywydd really neis iawn, a maen nhw'n allan am hynt. So, mae Brenin Llywelyn a graig fo, maen nhw'n gadael y servants ma, dau servant i gosod rôl y babi. A wedyn, mae'r servants wedyn fatha, mae actually'n diwrnod really neis. So, ti eisiau mynd allan yn neud bath. A mae'r servants arall, gwanta, dwi'n meddwl dyn y dynas oedd nhw. Anyway, so mae'r servants ma'n mynd iawn a gadael y babi erbyn hun yn tŷ. What? Ti'n fawr fel? A dwi'n siŵr pam mae lot o teuluoedd rich ma'n meddwl bod nhw'n cael gadael plant nhw yn y tŷ a disappeario. Maybe it's a thing, I do not know. Ond anyway, maen nhw'n gadael, mae'r babi ma erbyn hun yn y tŷ. Ond mae Gelert iawn, cos mae'n ci amazing, mae'n fatha super dog ma. Mae'n gallu sensio o beth, mae'n fatha something is not right. So mae Gelart yn fflio nôl i'r tŷ, dim literally, mae'n fatha mynd really fast. A mae'n cyrraedd tŷ, a mae'n gweld jyst babi sy'n yna, a mae'n fatha, pw ffoc ti'n gadael babi ben ei hun? A wedyn, lwcus bod o'n o, cos wedyn mae yna wolf ma'n dod, mae yna blaidd huge ma'n dod i'r tŷ, a mae'n fatha, o'n wedi clywed bod yna babi ben ei hun i'r tŷ, a ni eisiau bita fo. A mae Gelart fatha, dim heddiw, lwcus bod fi dod adra, cos dwi am stopio chdi. A mae'r blaidd fatha, na, dwi eisiau bita babi. So mae Gelart, cos mae'n ci really ffyddlon ac amazing, yn brathu y blaidd mae iawn, mae'n dechrau ffrio sŵch mynd back and forth. Ond ultimately Gelart sydd yn ennill, cos mae'n ci amazing. A dyn, so mae'n cyfyd yn gwaed as cos mae'n newid lladd blaidd. A bechod, obviously, diolch eisiau kid gweld y blaidd ma di marw, cos mae'n traumatising. So mae Gelart even yn cael bancad ma cyfro y blaidd fyny. How considerate, am ci amazing, okay? This is the top dog of all dogs. Ond wedyn, mae'r brenin wedyn fatha mynd dod adra, a mynd fatha, shit, mae'n mess yn tŷ, mae'n huge a mess. A mynd dod fewn, a mynd sy'n gweld Gelart di cyfro mewn gwaed, a mynd gweld y cot yn wag. Cos mynd nath Gelart hefyd, oedd nath o cuddiad y babi mewn pot. Nath o'n cuddiad y babi mewn pot. Nath cuddiad o'n rwla. A wedyn, mae'r brenin yn dod fewn, dwi'n gweld y babi a mae'n gweld Gelart i cyfro mewn gwaed. A byddi Brenin Llywelyn jumps to conclusions a meddwl, reit, obviously Gelart sydd wedi gwneud hwn. Dwi'n rhoi o allan o'r argefn am rhyw awr am chill na, tra maen nhw'n ffigur stwff allan. Mae'n literally yn cael sod o allan, there and then, a stabio Gelart. Mae Gelart dda, be ffwc cont, dwi'n newid literally am ddiffyn babi chdi, ti yn negligent parent, a fi ys cael yn lladd. Ond, ti'n meddwl, cos mae Gelart ci'n neis, dwi'n put a fight fi ni, mae'n sy'n marw yn slow bach, bechod. A dyn, wedyn mae Brenin Llywelyn fatha, wel, gan bod yna mess yma, gad fi actually investigatio beth sydd wedi digwydd. So mae'n tynnu'r sheets yma a gweld y blaidd di marw. A mae'n fatha, what? A dyn mae'n tynnu y sheet arall yma a gweld y babi'n cuddiad. A wedyn mae Brenin Llywelyn fatha, oh, shit, what? A dyn mae'n fatha, mae rhaid beth i digwydd, oedd bod blaidd di dod, mae Gelart i protectio'r babi ag y blaidd, ond mae Gelart i protectio y babi, a fucking hell, dwi'n lladd Gelart, dwi'n lladd cydd neis fi, a dwi'n hwnna di diwedd y stori. Ond iawn, bas i ddim yn cael ei adrodd yn dim o'r stories, a dwi eisiau gwybod beth sy'n digwydd i'r servants. Cos, even though mae Brenin Llywelyn yn knob, all the servants technically fod wastad ar ôl y kid. Cos, os dyn nhw yn cael disciplinary, neu maen nhw yn cael get away iawn, cydd y stori ma ffwcio off. Os di Gelart yn gorfod cael sod, di stabio fewn iddo fo a marw, ddylsa y dau servants hefyd, dos bws sy'n gadael babi ben ei hun. Di dechrau'n flin rhan. Reit, ond na ni, dyna ydi stori Gelart.